Ta bisa ku mi no a duna informashon, ku mi ta resistí na duna informashon yen di fabrikashon ku ta papia di mentira tras di mentira ku solo tin un meta, sensashon i gañamentu, dañamentu di nòmber di hende, dañamentu di reputashon di hende, kousa daño. P'esei awe Mi ta tuma e tempu pa mi splika bosnan algun kos. Kuma bai laga e dokumentonan akinan den forma digital i físiko no ta un fantasia. Mi ke djis highlight un kos. Señor Edward de Jesus, kasá di Minister Zita Leito, ku ta un consultant di MDPT dje tempu ei, a yama señor Wilfred Kelly despues ku mi a bai. El a pidié sierto informashon. Señor Kelly tabata un consultant ku tabata traha pa MDPT. Señor Kelly a bin den e kantor aki, den e kamber ei ku boso ta mira banda di e potret di nos pareha real. Anto el a pidi señor Kelly a mustra señor De Jesus e computer bieu ku e tabata usa, anto ku tur e filenan ku ta riba dje. Tambe el a duna señor De Jesus, of Jesus como e ta yama su mes, un password pa e por bay den cloud drive. Ke men, e documentonan ta tey. E fantasia di cu Wiels tin cu sconde, Wiels a bay cu informacion stroba hende di funciona, payasada. Ma ba dia dieseis di juni binti dieshete a tira inval un huiszoeking na mi cas. Dieseis di mart binti diesocho. Ke men nuebe luna largu ta kiba sinta seki den anto ku bo ta bisa bon por a informashon. Esei ta djis pa highlight algun kos. Ke men mi konklushon ta e informashonnan ta tei pero e hendenan ku a keda òf hende nobonan ku a bin aparentemente no por traha ku sistemanan digital. Mester a yama hende apesar ku nan keda usa mesun consultant di IT ku tabata traha tempu di mi. Amo bai laga tur kos elektróniko i den e kamber ku boso ta mira, e kamber aki, kaminda ku e airco ta aki, tabata e administratiekamber. Eiden ta tin kashi, boso amo bira dor dje porta, pasobra e porta no ta na yabi, ta tin diesseis folder ku bo bai laga ku hard copy. Tòg ta bisa ku no ta tin informashon. A laga un server den e kamber aki ku tabata kopia tur kos di tur laptop, di tur consultant, di tur desktop. Plus mas ku ocho portable drives ku tabata tambe backupnan di computernan. Aparte di esei, ta tin un electronic document room ku e consultant KPMG a traha komo parti dje opdracht. E document room ei ta existi te awe. Tòg hende ku no ta buska drechi ta bisa ku Wiels no a laga informashon, el a bai ku tur kos, etc. Etc. Mi ke para un ratu riba e rapòrt di SWB. Bosan ta kòrda ku aña pasá na kuminsamentu di novèmber a sali den e medio di komunikashon algun riba front page Ku mi potrèt, e tempu mi ta tin mas tipo ku awor di ki lástimamente, kaminda ta bisa bon kla ku Wiels a ninga di koperá ku SWB. El a skeidu te Nulanda. Awèl, m'a parti un dokumento, number dos A, esnan ku tin'é. Esaki ta loke m'a highlight. Un parti di e promé deelrapport ku SOB a saka dia 31 di òktober ku nan manda pa promé minister so, e so ta tin un kopia, pero el a lèk den prensa. Mi ta sita e parti di weerwoord, esnan ku tene por lesa huntu ku mi. Weerwoord, Ten behoeve van deze deelrapportage werd in het kader van weerwoord de mogelijkheid gegeven om waar nodig input in te brengen en eventuele aanpassingen aan te brengen. Volledigheidshalve merken wij op dat de vorige voorzitter van MDPT, Amin Angeben, niet wou meewerken aan deze nulmeting. Nulmeting no ta accountantsonderzoek, por cierto. Hierdoor konden wij hem niet interviewen en ook niet betrekken bij het proces. Bosan ta corda? E kokia lek Tur hende ku de bula riba dje manera piraña. Ami, ora e kos a sali den medio, ami bai yama nun korant reklamá nan oiba nan dilanti. Ma bai n'e bron, e source, SOB. Ma manda un karta pa SOB, kopia pa RDK i Prome Minister. SOB. A sinti kayente, nan a kuri bai serka nan abogado, Ashes Careja, boso tin un kopia di dje aki, un karta fechá bunita 21 di novèmber. Mi ta sita ma highlighter na patras di dje. Nan ta referí na un famoso email ku MDPT via di su voorzitter laga nan sekretaria Cynthia Dammers manda pa mi, kaminda nan ta pidi mi bin hasi overdracht. Ma ba dia dieseis di yüni binti diesshete e gobièrnu payaso aki a nombra señor Christian den yüli binti diesshete. Señor Christian a haña ku mi mester a bin draag over na dje i mi a bis'é ku nò, m'a draag over diferente bia kaba, anto huntu ku prome minister kaminda e mes tabata den e team di prome minister. Anto a bisa ku mi no ta bin. Anto a bisa ku dikon mi no ta bin. Anto kiko Asjes Careja ta skibi? Cliënte heeft zulks als zodanig in haar concept deelrapport nulmeting van de MDPT opgenomen. Esta ku mi di mi no ta koperá ku MDPT. Anto nan kere ku ta basá riba esei lo mi no koperá ku nan. Nan bisa. Mocht dit CQ de inhoud van het e-mailbericht van uw cliënt, datum 27 juli 2017, ke men señor Christian a manda nan manda mi un e-mail dia 27 juli 2017, ku mi a kontestá, op een misverstand berusten hetgeen ik dan gaarne van uw cliënt schriftelijk verneem, dan zal cliënte zich beraden om in het eindrapport nulmeting van de MDPT de desbetreffende passage te verwijderen. Grandi ta sorpresa di tur hende ku den eindrapport nulmeting ku a lek tambe riba prensa tur kaminda, na sak'é. Kua korant aki den ku a pone mi riba front page a bai i ora riba bisa, e e, nos a hechi un baina. Ken ta tin e bòls? Pa bai korigí un kos robes. Esaki ta Kòrsou. Redu, fantasia, mentira, anto una bes ke sali, nuende no tin guts pa korigié ora nan ripará ku nan hasi malu. Asina Kòrsou ta ashoná. Nos ta sigui. Mi ke djis highlight un kos masha importante. M'a manda un verwer di dieskuater página pa SWB dia kuater di desèmber 2017. Huntu kuné m'a manda un flash drive ku 2.2 gigabyte na file digital pa sostené mi ponenshanan. M'a mand'é despues di dos or pasobra m'a haña un deadline te dia kuater di desèmber. Pasobra amo a pidi pa mi haña rapòrtnan pa mi por reakshoná pasobra un bisa mi ke koperá. Ata amo koperá awor. Kiko SOB a hasi? Nan saka e rapòrt dia sinku meinta, anto nan skibi den dje, nan kita e pasashi ku mi no keda koperá, nan bisa ku nan e mi reaksi pero nan no a e nesesario pa tum'é over. Kamen, bo sa mes por saka boso un konklushon. 14 página di verweer ku 2.2 gigabyte. Asina ki kos ta bai na Kòrsou. Pero. SOAB no a koriger e de rapòrt ku nan a duna prome minister so kopia anto ku a lèk via di hendenan rònt di dje paso ya mi tei mas e MDPT ai ki pas'é no sa daña su nòmber kaba no ta nada e nivel di SOAB. Despues ta sigui bisa tur medio ku mi no a duna kuenta e rason di e 16.8 miyon florin ku di aña 2014, 2015, 2016 nos a haña na disposishon i ku nos a usa. Wèl, ta bisa algun hende ku mi ta kere nan ta den training pa bira periodista pasobra no ta kla ainda, ku nunka nan mira un monto grandi asina aki. Wèl, den e dokumento aki ku mi a duna bosnan number tres, bosnan ta mira e aktividatnan, e jaarrekeningennan di 2014, 2015, 2016 ku a ser ouditá dor di Deloitte i na final e goedkeurende verklaring. Esaki ta un accountantsonderzoek. E nulmeting, hendenan ku a rese rapòrt ku sa res hulandes anto por ripará ke ta pará ke no ta un accountantsonderzoek. Anto ku bo no por traha konklusies for dje. Pero tur hende a traha konklusie pasobra Wilson koperá, Wilson gasta sèn, wak, ata e goedkeurende verklaring aki. Kon por ta ku medionan ta skibi ku mi no a duna kuenta i rason a tur goedkeurende verklaring aki? Dikon prensa, asta Schotte a duna e kos aki den kuminsamentu di aña? E ta mañé. Pero aparentemente e sensashon ta mas importante ku bèrdat, pueblo ke sa. Nos no ta kla ainda. A bisa ku mi no a duna kuenta i rason. Santa Clara ta tin un hende ku yama Prome Minister Koeiman. E ta tene un temporada den yanüari. El a yama mi pa dia 11 di yanüari mi mi duna kuenta i rason di tur tur kos di MDPT. Nos a bai na su kantor, henter MDPT, direkteur di RDK, controller di RDK i ta tin un presentashon duná ku a dura mas ku dos ora i mei. Despues di dos ora i mei E di ku mi, No, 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 leu mai, mi ta pone reunion pa Conseho di Minister, pasobra e koki ta hopi interesante, e koki ta hopi interesante. A splika hasta e sifranan einan i e controller ta te, ke men a duna kuenta i rason. Tòg ta wòrdu bisá ku mi a duna kuenta i rason. Pa testigu ta tin señor Irvin Murialam, ku tabata su raadadviseur, i señora Mariela Fernando, ku tabata un beleidsmedewerker, ku tambe ta presente e dia ei. Si bo ta kere mi, puntra nan. A laga kopianan hard copy i digital. Tòg Wiels ta skonde informashon, Wiels no ke duna informashon. E tin ku skonde. Shonan, 31 di mei, siman pasá, djaweps, gerecht den eerste aanleg a duna un vònis riba un kort geding. Laat mi splika ke esaki ta. Un grupo di bandidu ku ta representá RDK i gobièrnu, ku ta yama nan mes abogadonan Ox en Wolf, A disidí tira inval den mi kas. A bai ku mi computernan di mi kasá, memory drive, portable drives, tur sorte kos. Nan a argumentá den nan verzoek na e beslagrechter ku ta ekiponan di RDK m'a bai kas kuné, ku ta propiedat di RDK nan ta. Wèl, den e dokumento aki, ku ta mi pleitnota, Ami si ta dun'é, ami no ta skonde ku m'a duna na wes dia nuebe di mei. Bosan ta mira ku m'a menshoná i duna kopia dje resibunan di e kompiuternan ku tur e aparatonan. Di mi nan ta, ami a paga pa nan. Tòg ta mal informá, misleid e beslagrechter, djis pa bula bini den mi kas. Anto, pa kolmo, den veredikto di wes, Wes tambe ta yuda koperá pa duna mal informashon. Mi ta djis highlight un kos. Den punto kuater di esun dje veredikto, mi ta kere mayoria boso tine pasobra mi ta sirkulá sa riba internet, asta na Hulanda. E ta bisa un kos masha importante, Gelet evenwel op de drie vooraangaande overwegingen gevoeld, gevoed bij de uit eigen verklaring van gedachte ter zitting blijkende omstandigheid dat het heeft geschort aan een soepele overdracht, moet worden geoordeeld dat de eisers een rechtmatig belang hebben bij de gevorderde aangifte. Shonan, ami nunka no bisa kos ei. Den documento aki, punto shete ocho ku shete nuebe, bosan por mira ku bosan mes wowo ku m'a bisa ku e huidige minister-president Thans meent te moeten stellen dat hij nagenoeg niet is geïnformeerd over de projecten van MDPT en dat hij heeft dat alles te maken met de deficiënte kennisoverdracht van zaken door de desbetreffende ambtenaren bij de wisselingen van de regeringen. Kiko Wiels tin di haber ku wisseling van regering? Pero daarop kan Wiels niet worden aangesproken. En verder is RDK voor 100% een overheidsbedrijf. De aandeelhouder van het RDK is het land. Op de servers van de MDPT en in de dataroom liggen alle informatie opgeslagen van de MDPT. Dat RDK de aandeelhouder niet informeert over de projecten van MDPT is een aangelegenheid waar Wiels geen invloed op heeft. Overigens heeft Wiels zelfs de RDK voortdurend en volledig geïnformeerd over de projecten van MDPT. Zoals de directeur van RDK, de heer Van der Wal Arneman, in een brief aan de Wiels heeft verklaard productie 5. Ademas, tin un verklaring ku ami a entregá na korte, kaminda tur miembro di e hunta komisario ku a baha di RDK a firma duna wes ku mi si tabata tene informashon ku nan, tene reunionnan ku nan, duna nan informashon por eskrito i riba stik. Pero aparentemente wes ta haña ku ta mi ta responsabel pa den gobièrnu tambe ora ministernan kambia. pa duna informashon. Awor boso ta bai mira un kos prèt. Tras di otro nos a kambia minister. Señor Whiteman, mi ta kontento ku e ta presente awe, el a sorprendé mi ku su bishita, a baha. Señor Koeiman a sinta. Despues di señor Koeiman a bini señor Pisas. Despues di señor Pisas a bini señor Rhuggenaath. Un, dos, tres, kuater prome minister den menos ku seis luna. Ami ta responsabel paso kosnan no bai bon den overdracht? Ta p'esei ta bin tira inval den mi kas i no den kas di prome ministernan ku a baha? E ambtenarnan, e SG-nan ku tambe ta tin informashon? No, ami ta e pandushi mas stijf. Wes ta komete un fout garafal. Mi ta kere e wes a tuma tres siman, e lo tabata hopi druk ku otro kos, manera ta pasa na Kòrsou, ku e no por a dediká tempu na pasa dor di tur informashonnan. Ademas mayoria nan ta na ingles, mi ta kere esei tambe tabata un drèmpel mas pisá. P'esei mes m'a tuma un desishon, bosan lo bai tende ki rato. Traspaso di señor Koeiman, di señor Whiteman pa Koeiman, pa Pisas, pa Rhuggenaath, tur a kulminá den informashon ku a keda kologá un kaminda. Ami a tuma mi retiro dia dieseis di yüni binti diesshete i m'a pidi prome minister di un karta di retiro, pasobra m'a bai mitá di nuebe djabièrnè dia dieseis, despues ku dia diesinku di mei, di diesinku di yüni, señora Leito a biaki den diesdos pumi bisa mi, mi no bo kudi papia ku prome minister urgente. Esei no sali den prensa. M'a bai. E reunion a kaba masha lié. Pasobra foi den kuminsamentu, m'a sinti ke kòki ta bin. I m'a bisa prome minister, mi ta bai. Dos ora di merdia mi a entrega mi retiro den un karta ku mi a laga trese na kantor di señor minister. E no a tum'é, señor Luis a tum'é. Anto e atardi ei, mi a yama tur hende ayó, mi a bandoná e edifisio, mi a entrega yabi. Mi n bai ku nada, mi a laga tur kos ei den. Tur kos den server, tur computer keda aki den, tur documento. I tin testigu. Pero ya, dikon bo a bai? Foi ora gobierno di man a sali ganadó, a bin e famoso karta ku boso ta kòrda pa para tur kos. Na yanüari, un periodista masha konosí a manda mi un app puntra mi ki ora mi ta hasi overdracht na señor Steven Martina ku ta tuma over di mi. Un par di dia despues, mi ta haña e yamada di señor Koeiman ku ta bisa mi, Bin duna tur informashon ku enterason. Ora mi a yega el a spanta mira kon kompliká e kos ta ta i di ku mi, Keda voorlopig. Despues señor Pisas a bini komo primer minister. M'a tene seshonnan di informashon ku señor Pisas tambe, diesdos di aprel, aki den kaba ku Konseho di Minister di señor Pisas, bintidos di aprel. A duna nan informashon, a duna nan hard copy. E ta registrá na Raad van Ministers. Dikon SOB no a bai wak nan? Flohera, yo sa kiko ta e motibu. Pero esei ta nada. E momento ku señor Rhuggenaath a ser nominá komo prome minister, no a huramentá ainda, ami a tuma inisiativa pa yam'é bin serka nos aki den. E reunion ta grabá. A sinta kuné promé ku el a bira prome minister den e kamber aki ku mas miembro di MDPT i nos a splik'é e situashon di MDPT, kiko ta pasando, etcetera, etcetera. Boso sa ki prome minister a hasi? Gradisí mi, bai, kaba pidi señor Luisa Manda pidi mi un lista di prioridatnan p'e gobièrnu di dje p'esaki e tin ku atendé kuné den prioridat. Mi ta kere lista spant'é pasobra ta shete página. Ora m'a mand'é, despues un par di ora nan manda bisa mi, Bo por hasié mas kuartiku? Nos hasié kuartiku tambe. Esei ta promé ku el a bira promé minister, promé ku el a huramentá bintinuebe di mei aña pasá. Tòg ta bisa ku mi no a duna informashon. Esei no ta nada. Ora el a kaba bira promé minister, dia nuebe di yüni binti dieshete a tene un seshon na Renaissance kaminda invit'é bini henter un dia pa duna informashon. El a bin ku señor Christian, señor Luisa, yen ambtenaar, SG, etc. I a kuminsá duna informashon. Primer minister tin otro aktividat, el a lanta bai, el a laga su hendenan, despues el a manda mi un karta, despues ku e kos a kaba, bisa mi e ta sinti falta di tal i tal informashon ainda. Mi a manda bis'é, klaro ku bo paña nan, pero bo tin ku tuma nan serka RDK, pasobra RDK ta doño di informashonnan. Oké, nan a manda wak nan, i ora ta kosnan ku bo pasa. Tòg ta bisa ku nos no duna informashon. No opstante tur e pruebanan ku mi a koperá ta bini ku investigashon forénsiko. Mi ke djis sita un kos masha interesante ku. E abogadonan Ox en Wolf ta skibi den nan puntonan diesshete i diesocho, esaki ta e verzoek pa a bula den mi kas manera ladron ku polis armá ku un hulpofficier van justitie, pasobra mi ta un kriminal masha grandi i peligroso, no. Het vermoeden bestaat, na punto diesshete, dat de informatie wordt achtergehouden door bepaalde personen cq organisaties die betrokken zijn of zijn geweest bij MDPT en RDK. Gedaagde is in zijn hoedanigheid van voormalige voorzitter van MDPT een van die betrokken personen. Te awe nan bisa ken otro nan ta. Wiels ta e zwarte bok. 18. Verzoekers hebben opdracht gegeven tot een forensisch onderzoek, onder meer naar het handelen en nalaten omtrent het project van MDPT. Hasta presidente Staten ta sa di esaki. De noodzaak van een forensisch onderzoek is des te klemmender nu het rapport dat formeel niet openbaar is, nan ke men e rapport di SWB, ku a lek, is uitgelekt en heeft gezorgd voor grote publieke verontwaardiging. Ta nan mes a lek e! Ta prome minister ta unico ku tine ku e por a lek sin ta e. Mi ta bisa ku ta e personal pero e nan rond di dje si. Ahi nos ta kla. Punto diesnuebe, nechi number. Het forensisch onderzoek dat wordt uitgevoerd in opdracht van RDK, ku plak e pueblo, heeft tot op heden opvallend weinig opgeleverd, Shonan. San sa ke zeker men opvallend weinig? Casi nada. Wel is bij het onderzoek gebleken dat gedaagde, Ami, zakelijke correspondentie voerde op zijn privé-e-mailadres, onder meer met de directeur van RDK, de heer Van de Wal Arneman, op diens privé-e-mailadres. Daardoor heeft gedaagde bijgedragen aan de schijn dat informatie wordt achtergehouden. No puntra mi kon e schijn ta si na e e-mailnan. Dit vermoeden is aldus gerechtvaardigd. Oké, nan a skibié. Esei ta e argumentashon pa a bula den mi kas. Bosan ta haña straño ku e forensisch onderzoek ku tur Hulandes Europeo ta batí mi riba dje? Kora bon, mi ta e gai ku ta tin un ATM aki den tabata ku e sèn. El a sali den koran. ATM! Mi no a duna kuenta i rason. Sensatienan, sensashon. Pero e abogadonan di gobièrnu ta buskando algu otro. Nan no poñ'é ku forensisch onderzoek, pasobra aparentemente nan mes a bisa wes ku opvallend weinig. Ke men a bin ku un otro táktika, tira un inval den mi kas ku e mi kosnan privá ku ami a kumpra ku mi sèn, ku mi a duna resibu. Anto nan no bai den data room di KPMG, nan no bai den server di MDPT, nan no bai den diferente, tin medio seis laptop aki den ku desktop i portable drive, nan no bai den dje. Nan keda bai mi kas. Ta bin despues dikon. Informatie is achtergehouden, ama laga informashon atras. Tin un data room na KPMG, nos a mustra wese. Server di MDPT, desktop, laptop, computernan, portable drives, flash drives. Ningun caminda den nan verzoekschrift nan no ta menciona e abogadonan cu nan bay wak esakinan. Bo sa mes ta mira, MDPT ta aki den mas. Nan sali fin di april, ante e caso ta dia nuebe. Straño no? Ta tin pura pa sali, prome cu e caso. Pasobra mi por a bisa wes, ban wak! Esei sinta ta ku mi. Ainda nos no ta kla. Nan ta bisa ku overdracht ta masha importante. Bosan ta kòrda ku a skòs van van de Waal Arneman dia binti piko di desèmber, segun mi ta bintidos o bintitres promé ku Pasku, a skòs e por a bai kantor mas. Den yanüari a nombra señor Van Kwartel. Grandi ta mi sorpresa den korte ora maña sa, den verklaring di señor Van der Wal Arneman, ku Van Kwater no a pidié bin hasi overdracht. Ante ta tin yen file digital ku yen kos. Dikon bosan ta kere? Bosan ta prensa, bosan ta hende nan mas sabí na Kòrsou. Ke men RDK no tabata interesá den un demoño ku yama soepele overdracht. Ta otro wega ta tin shonnan. Riba e usb stick ku m'a entregá na korte tin un samenvatting. Bo por mira un parti masha chikitu pasobra laga nos ta onesto. E laptop ku mi tabata usa, boso no sa dikon mi tabata usa mi mes laptop? Pasobra dia start MDPT na bintinuebe di novèmber binti diestres nos no tatin budget. Mi tabata usa mi mes computer. Sa ki dia nos haña budget? Kuminsamentu di aprel. 20 14 nos haña budget. Hasta e kòfi ku tabata bebe, so ami ta tin un kantor ku mi ta hür aki bou na mes, ami ta pag'é. Meskos ku dia mi invitá Rhuggenaath bin promé ku el a bira minister president, e pastechi ku e kukinan ku el a kome ku e limonada tama paga nan for mi saku. Esei ta pará den rapòrt di SOB. Esei un bai Hulanda tampoko. Numa kamos ki bien. Pero nos ta keda trankil. Gobièrnu no hasi ningun intento. Dikon? Nan tin nan grupo ku ta bati mi den prensa, pinta mi ladron, korupto i tur sorte kos. RDK ningun momento no a bai den filenan digital. Nan a bai buska nan. E server nan a sak'é for aki for. E consultant di IT ku a traha riba e server, m'a papia kuné. E keda na mi informashon. Pero ora mi a sa ku nan ta aki den, mi a bin wak, mi a pidi e doño di edifisio mes pa mi subi. Nan laga hasta e kabelnan, ke amosan por wak dor di e porta ei mira ku ta tin un server ei den. Tur e patch kabelnan ta ei den. Ta gaña wes pa tira inval den mi kas. A gaña wes ku e ekiponan ta di RDK, a gaña wes ku no ta tin nada aki den, simplemente pa drenta den mi kas. Ta un heksenjacht tin, un kaseria de brujas. Ainda e kosnan ta kla. Den SOB, hende-nan ku a mira rapòrt ta kòrda ku SOB ta papia di un informatiememorandum ku KPMG a traha anto ku ami so a keur af ku kiko kiko ku ye pa esaki. Si mi no bai laga informatiememorandum atras no, kon SOB por haña? Si mi no a laga administratie no, ta kon nan por haña sifra Deloitte pa traha jaarrekening? Boso nan konosé un akòrdo ku ta traha jaarrekening si wak sifra? Gañamentu, mentira, fabrikashon. Dikon SOB, e abogadonan di gobièrnu, RDK, no a tira inval na KPMG pa wak den nan data room? Aparentemente no kos na moda tira inval na KPMG, na Kòrsou i na Hulanda. Bo kos sa ripará un kos straño? No ta e gobièrnu aki a lanta MDPT. Mester a batié, kibr'é, lastr'é na tur manera ku falsedat i mentira, ku yudansa di sierto korantnan i periodista, pa nan hustifiká algu. E huiszoeken na mi kas a tuma lugá na un manera bárbaro. A bai asta den mi kamber huntu ku mi, un fiskal ku deurwaarder ora mi kasá ta drumí malu riba kama, pa wak ku mi no ta bai destruí ningun dokumento. Ku file. Dje leu e na bai. Den mi auto tur kaminda na bai. Nan ku hasta mi telefonnan kopia. I dikon? Tur dokumento ta tei. Hasta nan mes ta atmití ku ora nan yama señor Kelly ku el a bia ki nan la mustra nan den un computer den e kamber ei, ku e dokumentonan ku nan a banda pidié ta tei. Si nan no ta tei no shonnan. Kiko MDPT a hasi nuebe luna largu aki den sin ta tin documento cu gebrekkige administratie? Manera nan ta alega. E hecho cu documentonan tabata existi tin un otro motibo. A bisa den rapport di SOB y tambe den e verzoekschrift di nos amigunan Oxer Wolf cu ta mi ta unico hende cu ta tin e lista di 23 companianan cu a duna interes den refineria. Ami ta unico. Hende na bisa nan, nan ta bisa ken, nan tira inval si e kende nan tampoco. E nan su palabra si ta valido di mi no. Por ta pasobra algun di nan ta hudiu. Pero, kico mas interesante, Ora hasi e huiszoeken serka mi, mi ta kòrda un kos masha importante a pasa, ku e hendenan di Forensic Service Caribbean ku a bin huntu ku nan, a kuminsá mishi ku ekiponan den mi kas ku no ta computer. I nan a bisa, pasobra mi tin kamera den mi kas i pafó, kamba mi tene grabá. I kaba nan a bisa mi, Ah, nos mester bo password di bo server tambe di bo router na cas pa nos subi riba dje, bo router. Mi di cu nan, no, esey no ta para den e opdracht di beslagrechter. Na un manera masha onbeschoft. Caba na bay cu mi equiponan paso aparentemente mi ta dje atrasa ey como yu Corsou cu mi ta suppose tin aparatonan sofistica na cas. Nan haya portable drives di dos terabyte cu nan ta sa ki naci cune y nan mester a bay cu nan fo'i mi cas pa caba e copia nan y bin trece nan e siman despues djabièrnè. Ora nan deurwaarder bin cu nan, te awe nan keda con kabel di mi. Bo ta na gusta e kabel òf na pèrd'é. Pa boso sa kon zorgvuldig e hulandes europeonan ta traha. E kos aki ta algu maligno. A bisa ku e bintitres kompanianan ei ta mi so tine. Shonnan, e sekreto ta no, SOB bo ta nos a konta, mi abogadonan. No ta bintitres kompania ta tin no. Mas ku bintitres kompania. Anto boso sa kina mas tristu? De kamber aki mayoria na bin. Ta tin un gai ku boso a konosé kasi sigur. E tabata abogado ku yama Ket Martina, el a bira minister despues. E tabata huntu ku un dje delegashonnan. Nos tin mas hende na Kòrsou ku a bin aki den pasobra nan ta representá e kompanianan lokalmente. Anto tin un sekreto, esei helaas wes sabi a kaba, pero mi ta bai sorprendé boso un tiki. E Raad van Commissaris bieu a bai eens ku e 106 kompanianan ku a mustra interes pa LNG Terminal. Kon por ta naña e lista ei si? Anto esun di e bintitres kompanianan no. Esei tambe bai Raad van Commissaris. Señor Whiteman ta testigu. Dia diestres di di yanüari binti dieseis, i e ta den e presentashon ku mi a duna wes tambe, a presentá tur e bintitres kompanianan na Raad van sorry, Raad van Ministers na Forti. M'a bai check despues, e hende ku no ta te e dia ei ta Minister Rhuggenaath di Ekonomische Zaken. A presentá nan, a diskutí over di nan, direkteur di RDK tabata seka, anto diferente di e reunionnan ku a tuma lugá aki den, un òf mas miembro di MDPT ta te i konsulta nan. Grandi ta e sorpresa. P'esei wes ta tiki di shòk, mi ta kere, ke no por bin bei ku e vònis. Ma laga asta e grabashonnan digital. Nos ta dje moderno ei, ku despues ku nan a kuminsá hòrta nos dokumentonan publiká den sierto korant na ulandes, nos a kuminsá graba e reunionnan. Esei tabata mas difísil pa nan hòrta. So esei tambe ta tin. Ke men, wes a mira ku riba e usb disk aki m'a pone algun ehèmpel di grabashonnan, mas o ménos un 56 reunion. Aki den tin mas ku shei piko reunion grabá. No a buska nan. Nan ta riba server. Mi privasidat a drenta den mi privasidat. A hòrta mi dokumentonan bai kuné. I mi ke sita algu mas importante ku wes si a bisa. Pasobra ya kaba ye korant a kuminsá duna nan ganá, por ta tin un problema ku lades. Pero mi ke resa punto kuater di esun di e vònis parti abou. Bij dat laatste wordt wederom benadrukt dat het hier uitsluitend om gegevens over het project en het MDPT gaat. De vertrouwelijkheid van de andere gegevens en het belang van de waarborging daarvan staat niet ter discussie en zal ook bij de afwikkeling van het beslag voorop moeten staan. Met de te nemen beslissing wordt daarin voorzien. Kinan ke men ku e te nemen beslissing? Ora a tira inval na mi kas, nan no a hasi zoekkriteria, gewoon a kopia tur tur kos bai kuné, asta potrèt di baby, potrèt di Helmi Magno Wiels morto bentá, tur kos a kue bai kuné. No a hasi, ta asina Hulandes Europeo ta traha, no spanta. Nan a bai ku tur kos. Aki nan mi ta lesa artíkulo kuater diestres dje vònis. Op grond van het voorgaande zal geacht te worden bevolen de beslagen bescheiden aan de eisers af te geven. Nan tin nan kaba shona, nan a kopia tur kos. Op voet van artikel 3.300 van de BW zal de deurwaarder worden aangewezen als dwangvertegenwoordiger. Mede gelet daarop bestaat onvoldoende aanleiding om aan het bevel een dwangsom te verbinden. E eisersnan si a pidi bintitres mil lelu pa kada dia ku mi no kumpli. Bij de beslaglegging is nog geen selectie gemaakt van de gegevens waarop het beslag ziet. Die selectie dient voorafgaand aan de uitvoering van de van het bevel alsnog in overleg tussen partijen of anders door de deurwaarder te geschieden. Osea e partijennan ta ami ku gobierno ku RDK ku nan abogadonan. Gaat daarbij in het bijzonder om bij de selectie op de digitale bestanden toe te passen zoektermen en die bij die selectie door de deurwaarder in te schakelen ICT-deskundigen. Ami no ta bai aseptá Forensic Service Caribbean. Nan tin un kontrakt di tresha mil euro pa RDK pa hasi forensic onderzoek riba mi. Nan tin belangenverstrengeling. Mi ke nan. Mi ta bai pidi wes otro hende. Bepaald zal worden, eveneens op voet van artikel 3.300 van de BW, dat de deurwaarder bij het geschil over de selectie daarvoor voorafgaande goedkeuring van de rechter behoeft. Tur korant a skibi ku nan gana, ku nan ta haña akseso, awe meinta manda seta den dje korant, Shonnan rese vònis. Mi sa ku ta difísil, hasi bosan bèst. Mi ke djis highlight un kos masha importante tambe ku hopi nos ta lubidá. Kòrsou gusta presedente. Nan bai pa Werner Wiels, pero nan abri e kaha di Pandora. Ki esei ke men, mi ta ta di un komishon di gobièrnu benoemd dor di gobièrnu ku RDK paga. Manera boso sa tin komishon di Inselair pagá dor di Inselair, UTS, Hospital Nobo. Ke vònis aki? Kiko a pasa? Ku a habri porta ku djawe delante tur gobièrnu di turno ku haña ku Etienne Eijs por ehèmpel òf Fred Wiel no a duna tur informashon di e onderzoek dje komishon. Nos ta bai tira inval den bo kas. Nos ta ku e tur kos. Nan kaso lo ta otro, so mi ta kere nan sigur usa nan computernan privá i no di UTS òf di Inselair. A skep un presedent, anto nos tur sa na Kòrsou ki esei ke men. Tur hende ku ta bai traha den un komishon di gobièrnu awor aki, prepará bosnan, paso djawendia, djawe delante, ta fiesta tin. Fiesta, paso oposishon no ta bai lubidá e kos aki. Nan yama mi kabayera. Puntra mi si ta bèrdat, mi diku nan si. Nan di si no sa e vòns nos por a keda. Danki. Wes hasi nan un fabor. Tin hende ku tin ku regla kuenta ku otro na Kòrsou i gobièrnu di Rhuggenaath a kaba duna nan e hèrmèn. Pa finalisá mi ke bisa bosnan ku mi no ta kontentu ku e vònis i p'esei mes mi a tuma e desishon di bai den hoger beroep. Kemen tur e hendenan ku a kanta ganá, mi ta kere nan tin ku bai pens'é dos bia pa wada wak ta pasa. Esei mi keda trese dilanti i mi keda bai un ratu riba e punto aki. Bosan ta kòrda ku a bisa ku m'a gasta dieseis punto ocho miyon sin duna kuenta i rason, ku ta un suma masha grandi. Wèl, página 12, na punto 48, 49 ku 50, mi ta sita un rapòrt di e negosiashonnan di aña 91 pa 94, ku no ta sekreto, a duna Staten na yüni 2016, públikamente ta, p'e kontrakt ku t'ei awor aki entre gobièrnu i PDVSA i RDK. El a wòrdu skibí dor di Professor Kunneman, hulandes europeo, esei sigur bosan por konfia, anto ku Harry Parises, yu Kòrsou, einan por ta boso ta duda. Anto el a skibi un kos masha importante, Pa e proyekto den e negosiashon ei di aña ku a dura di 91 pa 94, a gasta 13.2 mion dòler. Boso sa kuantu esei ta? Mas ku 16.8. Ante e tempu ei e proyekto di modernisashon di refineria tabata over di treshe mion dòler. E proyekto ku nos papiando awor aki ku MDPT tabata bezig kuné ta 12 bia mas grandi, 3.85 bion. Anto mi a logra gasta 16.8 pero mi tin ku wòrdu gestraft paso nunka nos a mira un sifra asina. Shonnan hasi research. Punto 48. Atrobe mi ta sita e rapòrt aki. Señor Kunneman a traha un financieel overzicht den e verslag Onderhandelingen met PDVSA in 1994. Dat de periode 1991 tot en met 94 meer dan 4,3 miljoen is betaald door de onderhandelingsteams van de kant van Curaçao, lees Land Antillen, Eilandgebied Curaçao, RDK en Nederland, aan studies, adviezen etc. In verband met de toekomst van de raffinaderij en het bereiken van de huidige overeenkomsten PDVSA. E ta productie number 10 ku nos na korte. Shonnan, fantasia atrobe, buruamenti tera, dañamenti nomber di hende, ku 16.8 miyon ku Wiels a gasta pa prende bende mi so a gast'é, na yen kos ku no ta tin mester dje. Bo sa mes por mira, e tempu ei a gasta 13.2 miyon dòler. Anto gobiernonan hunto cu RDK a paga 4.3 mion bèk na PDVSA. Awor ta bin e parti importante, esaki mi a gosta mas, mi a mand'é tambe pa un periodista hulandes pasobra no keda kere. Er bestonden minstens vier commissies den e periodo di 91 pa 94, ser, tot, cor, VZI, van experts die zich bezighielden met de toekomstplannen van de raffinaderij, onderhandelingen etc. Op pagina 29 van het hiervoor genoemde verslag is een lijst te zien van alle commissies. Opmerkelijk is dat de remuneratie, e plaka ku a paga e hendenan di e komishonnan, is weggelaten uit het bovengenoemd financieel overzicht. Ta ken tin koe skonde awoshonan? Budget di MDPT a sali 31 di mei 2016 den Antilliaans Dagblad, kaminda nos ta bará na geheimhouding. Un hende ku e present'é. Nan di mag, tur kos ta lèk. Pero esaki si un lèk te awe! 94, awor ku nos ta na 2018, un binti piko aña. Straño ku esei si no lèk. Boso no ta kòrda kua gobièrnu ta na turno e tempu ei? Toevallig, no? Esei si lèk. Nun dje hende na aki te awe nos un sa kuantu naña. Kama e 4.3 miyon dòler ei ku a wòrdu pagá ta sin e gastunan di renomuratie. Bo sa mi desea paresé den kualke korant na Kòrsou òf Hulanda? E kos aki ta sekreto, e ta konosí. Pero aparentemente Wiels a gasta 16.8 miyon, e ladron, e kriminal. Un kos tambe mi ke djis remarká. Aparentemente mi so tabata den MDPT. Bo sa di por esei? Tur e kambernan aki mi so tabata pasa den nan un pa otro. Mi so tabata firma pa 16.8 miyon. Den MDPT aparentemente tin nuende mas ku ta firma. Bosan ta mira nan tira inval den nan kas? Bosan ta mira nan ku e nan bescheiden nan? Dikon no? Nan di, Ta mi tin tur kos, tur hende ku di bin serka mi tira inval. Bosan mira ta bati nan den korant? Bosan ta mira ta skibi redakshoneel artikel over di nan integriteitsgehalte? No! Dikon? Paso na Kòrsou ami a bira e paradayos, bliksemafleider. Tin un tèknik ku nan ta yam'é tira atenshon riba un hende, anto tur esten bo no ta ripará kiko ta pasa. Ora bo ripará, ta lat. Awor ku ta focus riba Wiels, bo mes mi ta yuda bende korant si haña un komishon ainda, kòrda riba mi. Pero, un hende no sa ki ta pasa. Delegashon ta bai Venezuela, ken ta bai unda. Un hende no ta wòri ku esei, tur hende ta wak riba ami. E táktika ta dunando resultado aparentemente pasobra nan a kere ku lo m'a keda ketu. Boso ta kòrda e insidente ku mi mester a bai parlamento riba petishon di algun miembro di oposishon kaminda a sali bisa ku no, mi no por bai pasobra mi por haña vrijstelling di mi geheimhouding, kaminda artíkulo 59, 61 di Staatsregeling ta bisa ku esun ku partisipá na beraadslagingen di parlamento tin vrijwaring di su geheimhouding, wil si no por hañ'é. Dikon? Ta ken tin ku eskonde? Bo sa mi desei paresé den korant? No. Esei ta hopi mas kòrtiku di loke mi kier hasié. Mi sa ku bosnan tin otro deadlinenan i mi a primintí ku mi ta hasié muchu largu, ke men tres kuater ora. Mi kier a duna awor aki posibilidat pa pregunta. Señor Luis, mi ta comprende bon cu loke nan a haña na bo cas durante di e inval, tur e cosnan tabatin in place otro caminda? Hopi mas a keda kinan. Laat mi conta boso un chiste. Mi ta tin un laptop ta usa cu ta tin un drive di hard disk pega den dje di 500 gigabyte. Pega na dje mi ta tin un portable drive di un terabyte, 1000 gigabyte. Bo a bai laga aki den hunto cu mas portable drives. Ke men tur e cosnan ki ta tin. A cue gewoon tur mi cosnan bai cune pa bisa cu. Ta haci uso di e promoshon di e. data ku tabatin in place no no mester a tira e bala na kaso. P'esei m'a trese dilanti nun momento so si nan hasi nan. Buska informashonnan ku a keda aki den, en bes di kuri sali purá dia 30 di aprel òf promé pa ora tin e veredikto mi por bin ku wes mi mustr'é. Nan lo no mester a tira enval den mi kas, nan lo mester a hòrta mi kosnan, nan mester a laga un trauma pa mi kasá ku a keda malu te awe. Pa e kosnan ku ta pasa aki, e koki ta maldat maligno, bo no ta verwachta di gobièrnu. Dus loke nan a haña na bo kas ta meskos ku tin otro kaminda. Korekto. Anto p'esei mes ami ta keda ketu, hari, warda nan bin ku e zoektermennan. Nan haña nada otro. Sí, portret, portret privá, gastunan médiko, koe belasting. Te men si bo mira nan sali den kualke korant di dia nan aki boso no sa di unda nan lek. Nee, even voor de duidelijkheid, den e documentonan cu nan a haña na bo cas no tabatin nada cu nan no por a haña otro caminda cu a keda en. Corecto. Kòrda bon, e data room di KPMG ta mas grandi cu tur mi portable drivesnan cu capacidad cu tin. Señor Wiels, Kiko señor Wiels a papia cu señor Rhuggenaath cu den e reunion cu a dura un rato cu despues señor Wiels a sali pidi retiro? Masha simpel, Santa Corda dia, si mi ta ekiboká, dies tres di yüni ta tin e veredikto di e enkuesta sivil ku ondertussen nos a bai den kasatsi. Mi ta kere sea si yo pende molostiá i nan no kere mira mi mas, pero no ta tin nodi pasobra fo'i dia señor Rhuggenaath a beki den promé bia promé ku el bira promé minister, mi a pone mi posishon ter beskikking. Pero mi ta keda konsentrá riba e asuntu aki, laga si no nos ta bai wijk af muchu. Awor, señor Wiels a papia di un strategia pa ontwijk algu. Kiko ta lokual ku señor Wiels ta kere nan ke hasi òf ke hasi ku ta pone tur e atenshon riba señor Wiels? Mi ta kere si bo sa analisá susesonan di último tempu bo sa mes por yega na e konklushon kiko ta pasando. Ok. Awor, Guangdong Xiaorong, kiko señor Wiels por bisa mi di dje? Mi no ta bai den e tópiko ei awe, paso mi ke naba un primisia. Lo tin un perskonferensia despues, no otro un dia, ku tur eks-miembronan di MDPT ku ta disponibel bin papia. Anto bo sa lo mira sa kiko ta kiko. Si gobièrnu kai despues, no ta mi falta.